15,000 ti chu najah khel u ahi o. 35 tina ahi jeh chun, Functional President pa chun 20 napeh thei nalai e. Ipi le, kakipah in tunia, hiche khosunga min phat thei a nei hin koi jeh uvin lamkai ho hin mipi te jouse chunga kipa thu kahin sei in. Kei chu, tuni jong chu, tulai hi katahsa dammo jing ahin. Tuni jong chu hospital a nilhung kei kahin. Test jong ipi ipi kabol in. Chulai program che ding ahi jeh chu pung 3 alhah ding phat in test kibol ding khat le ni jong kahin dalha tan. Tuhin ka o jong asoh poi, tha jong kanei poi, kati kithing thing jing in tha kanei lou jeh in. Sah ding jong en jou le, hung lou ding tile, akilep me, ahilou le, akiletsah e, nei ti kha diu ham tia hi. Kahung ahin. Nangho chu nei suhchuh uvin te tia na kinep mai thei u hin, kei hin kasuh down jo diu ham tia kakile phat lam ahitai. Ipi le la dang sah ding jong chu kati hinan, an neh peh nin jong ahung sei uvin chule tu jong chun ka upa ti dia, ipu pau ti dia, mel aila mel hoi sip sip pa hi. Pon san kisil pa hi. Ama jong hung sei kit in ahile. I kihouna chu nan sah teitei ding ti jeh chu hin sa masa pen ni o. Nalungset pen toh nakihouna nageldoh jing nalai am? Alvina kangai. Asa sei thei na chu na. Amel jong hoi che che na. Tunia dinga amel hoi pen a thandoh hitai mai. Phung dang a chang jong le. Man chu lou in ka lungsetna. Oh, he a nai tin ko jong le. Hinkho jong akim jing e. Ikihouna